Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün oktâbrniñ on ekisi, cumaaqşamı künü. Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyası Ukrainanıñ tasil aqqında qanunnı boyunca munaqaşalarnı keçirdi. Bulğaristan temsilcileri qanunğa qol tuttı, Macaristan alâ daa qarşıdır. Vesiqanı milliy azlıqlar aqlarınıñ bozuluvı olaraq tanıy. Ukrain eyeti degeni kibi, qanun maqsadı, milliy azlıqlarnı sıñırlamayıp, olarğa vatanda oqumaq ve çalışmaq imkâniyetini bermekten ibarettir. Macar talebeleriniñ 60 fayızı ukrain tili imtianını berip olamadı, amma aynı vaqıtta esap ve diger fenlerni berdi, faqat universitetlerge kirip olamadılar. Regional tillerniñ qoruvı boyunca beyannamede eki ğaye bar, tuvğan tilinde oqup, aynı vaqıtta devlet tilini ögrenmege. İlerideki subetlerge azırmız, Venetsian komissiyasına qanunnı yolladıq. Deñişüvler faydasızdır, Venetsian komissiyasınıñ neticelerini beklemek kerek. Bağçasarayda keçirilgen tintüvler vaqtında tutıp alınğan Qırımnıñ doquz faali biñ buçuq dollar miqdarında para cezasını aldı. Bunıñ aqqında Qırım birdemligi cemaat teşkilâtı bildire, olarnı cemiyet nizamını bozıp, aynı vaqıtta bir yerde taqım olaraq turğanlarında qabaatlaylar. Terrorizmde qabaatlanğan daa altı qırımtatarnıñ taqdirini bugün Kreml nezareti altında çalışqan Aqmescitniñ Kiyev rayon mahkemesi al etecek. Hatırlatam, Qırımda çarşenbe künü sabası Rusiye FSB hadimleri tintüvlerni keçirdi ve 15 qırımtatarnı tutıp aldı. Olarnıñ arasında olayatqan adiselerni videoğa çıqarmağa tırışqan doquz faali bar edi. Tintüv keçirilgen rayonlarını maskalarnı taqqan şahıslar qaplap alğan edi. Adliyecilerni vaqia yerine kirsetmediler. Tintüvlerge oğrağan qırımtatarlarnı Hizb ut-Tahrir islâm teşkilâtına alâqaları olğanında qabaatlaylar. Teşkilât Rusiyede terroristik teşkilâtlar sırasına kire. Bugün ise mahkeme olarnıñ cezalarını belgileycek. Uquq qoruyıcılarnıñ fikrine köre, böyleliknen Qırım işğalci akimiyeti Rusiye tarafından yarımada işğaline qarşı çıqqan insanlar ile küreşe. Ukraina Tış işler nazirligi halqara toplulıqnı Qırım yarımadası sakinleriniñ aq ve serbestligini qorumağa çağıra. Amerika Qoşma Ştatları prezidentiniñ memuriyeti Rusiyege qarşı cezalarnıñ kirsetilmesini keçiktire. Bunıñ aqqında Con Makeyn ve Ben Kardin Amerika senatları bildire. Senatorlar Aq Evni endi Moskvağa basqını arttırmağanı içün takbih etti. Qayd etilgeni kibi, oktâbrniñ birine qadar Aq Ev Rusiyege qarşı mudafaa ve istihbarat saasında yañı cezalarnı kirsetmek kerek edi. Rusiye dünya kompyuterleri üzerinde casuslıqnı keçirmek içün Kaspersky antivirusını qullandı. Qoşma Ştatlar ükümetiniñ gizli vesiqalarını qıdıra ediler. Bunıñ aqqında Wall Street Journal Amerika neşiri yaza. Qayd etilgeni kibi, programmağa gizli fayllarnıñ qıdıruvı içün modifikatsiyalarnı kirsettiler. Kaspersky ameliyathanesinde bu malümatnı red eteler. Bunıñ ile Almaniya federal hızmetleri Rusiye Federatsiyasınıñ Kaspersky vastasınen malümatnı çalğanını tasdıqlağan delillerniñ olmağanını bildire. Öz nevbetinde İsrail istihbaratı evel Amerika Qoşma Ştatlarını antivirusnıñ miqyaslı kiber ücümleri aqqında haberdar etken edi. Bunıñ neticesinde Vaşingtonda federal ükümetiniñ kompyuterlerinden ameliyathanesiniñ programmalarını silmege qarar berdiler. Rusiye ukrain Qırım yarımadasına sürip kirgende Facebook içtimaiy ağından ukrain maqalelerini yoq etmek ve haber alanını olardan temizlemek içün şikâyet funktsiyasını qullandı. Bunıñ aqqında MSNBC Amerika telekanalınıñ levhasında aytıla. Rusiye mahsus hızmetleriniñ yüzlerce hadimi İçtimaiy ağda ukrain faalleriniñ paylaşqanlarına şikâyet ete edi. Bunıñ sebebinden Facebook olarnı sile edi. Malümatnıñ çeşitine baqmadan, rusiyeliler onıñ aqaretligine ya da mündericesiniñ yasaq olğanını qayd ete edi. Kütleviy şikâyetlerni devlet destegi ile yollay ediler. Bunıñ neticesinde ukrain qullanıcıları resursnı qullanıp olamay edi. Böyleliknen federatsiya ükümeti Rusiye zaptına qarşı yañğırağan seslerni sustırmaq içün Facebooknı qullandı. Ukrainada bulğar cemiyetiniñ vekilleri yañı tasil aqqında ukrain qanunına qol tuttı. Bunı Kiyevdeki Bulğaristan elçihanesinde keçirilgen tögerek masa neticesinde Tasil nazirliginiñ matbuat hızmeti bildire. Şu sırada bulğar elçisi Krasimir Minçev degeni kibi, bulğar tilli mektepler Endi çoqtan berli şu qanunda yazılğan qaideler boyunca çalışa. Odessa, Zaporojye, Kirovograd ve Nikolayev vilâyetlerinde yaşağan milliy azlıqlarnıñ temsilcileri ise qayd etkeni kibi, qanun esası başlanğıç sınıflarda ana tilinde, orta ve yuqarı mektepte ise devlet tilinde oqutuv eki tilniñ ögrenmesi içün eñ semereli esastır. Avropa Birliginde Macaristannıñ Ukraina ve Avropa Birligi arasında añlaşmanı ğayrıdan baqıp çıqmaq ğayesini begenmeyler. Brükselde deyler ki, endi imzalanılğan vesiqanı ğayrıdan baqıp çıqmağa imkân yoq. Bunı Avropa Birligi Şurasındaki menbalarğa esaslanıp, Radio Svoboda bildire. Bildirilgeni kibi, resmiy Budapeştniñ tasil aqqında ukrain qanunı boyunca meseleni ögrenmek teklifi qabul etildi. Oturımlar oktâbrniñ on altısında keçirilecek. Hatırlatam, sentâbr ayında Ukraina parlamenti Tasil aqqında qanunnı qabul etti. O, beşinci sınıftan başlap, oqutuvnıñ devlet ukrain tilinde keçirilmesini nazarda tuta. Macaristanda deyler ki, bu qarar milliy azlıqlarnıñ aqlarını sıñırlay, em de Ukraina ve Avropa Birligi arasındaki bağlarını blok etmege niyetleri aqqında bildirdiler. Ukraina Tış işler nazirliginde ise tasil aqqında qanun milliy azlıqlarnıñ aqlarını iç te bozmağanı aqqında bildirdi ve Budapeştni dialogqa çağırdılar. Basketbol küzüniñ eñ sıcaq qarşılığı, Superliganıñ keçken mevsimi çempionı Budivelnik ve Ukraina Kupunıñ saibi Dnepr Kiyevniñ sport sarayına printsipial matçını keçirdi. Körüşüvni taqımlar teñ şekilde başladı, amma ekinci çerekte qurucılar imayede oyunnı yutquzdı ve musafirler olarnı Meşula, Sizov, Zagreba ve Glebovnıñ icrasında üç ballarnıñ seriyasınen taqdirledi. Teneffüske Dnepr plüs on bal üstünligi ile çıqtı. Üçünci çereginde ise Filds Dugat Amerika duetiniñ ğayreti ve Budivelnik farqnı üç bağa eksiltti. Amma soñki on daqqada Dnepr musafirleri ciddiy yanaşıp, neticede oyunda ğalebe qazandı, 86, 77. Denis Juravlövnıñ taqımı yañı mevsimde üçünci matçını yeñdi ve Budivelnikke çempionatta birinci mağlübiyetini ketirdi. Şimdi em Dnipropetrovsk, em Budivelnik çempionatnıñ favoritleri ola. Er kes bu maçnı sabırsızlıqnen bekley edi. Soñuna qadar tırıştılar. Farqı yigirmige yete edi, amma Budivelnik qaytıp oldı. Eki baa ile üstün çıqa edik. Amma doğrusı, pek printsipial bir maç edi, biz daa da küçlü olğanımıznı köstermege istey edik. Ögümizde o qadar yüksek meselelerniñ boşuna turmağanını isbatlamağa istey edik ve olarğa irişecekmiz. Ürmetli seyirciler, bu daqiqada biz sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!